ini mer ni lo langfer habar along PHC Jorjuan Aisin tang abang sukang tu ke hitung Karbi Anglong Autonomous Council itu kecingana CM Sar Dr. Tuliram Ronghang ke hai lang linai ping kana teng pen pinidat hitung langfer tol mithang asai hem labang sukang tu lai non hitung paju tiket lo pasi lalu hitung non ke bangi Bharatiya Janata Party misen pen hitung dak langfer habar stame party pangtang konji phat hitung bori bom lo la pen ke MP election kami debol hen lo posi kiwangi MP election kami itu dak langfer habar permission itu ongdung abut pen jepai konji phantani tum kisi kitang kon bom lalu tadi dalam mengedu lo pinini ngarong ting lo son tu Mahomo City kami mithang party asai hem dunai itu kecingonai CM Sar Dr. Tuliram Ronghang sarna pikara teng pen ile dak langfer Bharatiya Janata Party labangso mondol asai pini tanget pen pini ku kon kasih ngarong pikan aja lo hanje lama ngadu ge pen keni labangso February ciklo angbong langfer long penang an la jol jiwon scheme do la jol jiwon scheme arong tin labang ketang konselo 60-70% of selo la January last kali ke February 1st achik longbong tangi lap polasi la ketang an ni la February chik longbong isu pol lap rongkan se kim pono san do long kora taksi do la pen ke no na ko kimi ka pothai dulang la bana le la long tikep apa ni lu pothai du tang do thulo la sobang tum CM Sar stame proposal la pothai pi lo la hata long kon la pen ke long tang in ko taksi do la ko taksi ang bong krihni ke thoma kam bangke tum February chik longbong isu long